သုဝတ္တကသုတ် ပါဠိတော်။ Pucchāmi taṃ ādisa bandhu vivekadantipariñca mahesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupādiyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ pāpissa saṅkhāya iti bhagavā āmantā asmīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tā taṃ vinayadharassato sikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhisañña ajjhattaṃ athavāpi bahiddhā, na tena dhammaṃ kuppetha na hi sā nibbunti sataṃ vuttā. Seyyo na tena maññeyya niseyyo athavāpi sarikkho, buddho anekarūpehi nāsumānaṃ vikappeya diṭṭhe. Ajjhattamevuppasame na aññato bhikkhu sandimeseyya. Ajjhattaṃ upasaṅkhatta natthi assa kuso nirattā vā. Micce yathā samuddatta ummīno jāyati ṭhito hoti. Evaṃ ṭhito anejjato uttaraṃ bhikkhu na kareyya kukañci. Ākittaye vivasacakkhu sakkhiddhammaṃ paritteyya vinayaṃ. Paṭipadaṃ varahi bhaddante pātimokkhaṃ athavāpi samādiṃ. Cakkhuhi neva lolassā kāmakathāya āvareye sotaṃ. Raṭṭhecca nānugaccheyya na ca māmayetha kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā phuṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kukañci. Bhavaṃ ca nābhijāpeyya bhirave tucca na sampavedeyya. Aṇṇānamattho pāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ gaheyyatha na ca parittati tāni ālabhamāno. Cāyena paralolattā virame kukkuccannapamiccheyya. Athāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niddaṃ na bahulīkareyya cakkhāriyaṃ paceyya ātāpī. Dandimāyaṃ hatthaṃ khattaṃ methunaṃ vippañjaheyyatha vibhūsaṃ. Aṭṭhabbanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vidahe athopi nakkhattaṃ. Virūḷhañca gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnameyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pethuniyāñca panudeyya. Kāyavikkayena siddheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhañci. Kāme ca nābhitiṭṭheyya lābhakamyā janaṃ na labheyya. Na ca kathitā siyā bhikkhunā sā vācā payuttaṃ bhāseyya. Pākabbiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭhayeyya. Musāvācena niyetha sampajāno satthāni na gaheyyatha. Atha jīvitena paññāya sīlabbetena neyyamatimaññe. Sutvā rucito bahuṃ vāsaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Bhāruddhena nena paṭivucca na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vijinaṃ bhikkhu tarāgato sikkhe. Santīti nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamiccheyya. Abhibhūhito anabhibhūto sakkhiddhammamanīsīhamarati. Tasmā hi tattha bhagavā so sāsane appamatto saraṇamantamanusikkheti. Suvattakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Suvattakasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. မြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူခဲ့သော သုဝတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငါး။ သုဝတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုပွားများနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွင်းစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သုဝတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငါ။ သုဝတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွင်းစောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭṭakasuttaṃ antarāya visodanatthāya no rakkhatu. သုဝတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ်သွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငါ။ သုဝတ္တကသုတ်ဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ပွားများနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။